Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Gabriel Rumi deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah, Innovative and Creative Convention ICC ke digaga Upis enggau ejensi ari Upis Perintah tu bendar nyungkakka pemanah tikas gawa. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah tu bela deka mai pemaik ngagai pemansang ekonomi negeri. Ku iya, program nya ulih dipenyadika nengah macham chara nyengkaum dikena ngenataika servis ke manah tetitihka Key Performance Index KPI, mutarka penanggul rakyat kelimpah ulih nganti chara lama gawa kelebih agi ngelimat ungkus enggau jam. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami nutup ICC Opis Menteri Pemansang Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal MIPD di Kuching kena Hari Satu. Program nya mujur matak lapan iti tim alai tim Tarom ari sitak Limbang dipadu champion lalu ditangkan Opis Kereja Raya JKR sitak Tengah ba penuduk lumur 2 enggau Opis Penyangkai Kapal Kuching ba penuduk lumur 3. Datuk Amar Douglas Uggah maya nya mega ngarapka bisi pelasar ke engkeman alai pengereja pengawa ari baruh pegai opis menteri nya mantaika ulah inovatif enggau kreatif ba tuju nyungkakka pemanah gaya gawa sida. Ku iya tu beguna seririh enggau pengeransing perintah negeri ke diatu ngemujurka pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Berita nangkan ke tu, pematut Perintah Sarawak negika hak ba Sebekak Malaysia 1963 MA 63 ketegal ngira pemaik ngagai semua. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah nama ke digaga Perintah Sarawak diatu endang ngira pengelantang pengidup rakyat negeri tu dudi hari ila. Ku iya pengeransing ngambi hak ba MA 63 ukai mandangka ba Tuai Sarawak endang taluk ke menua tang ketegal ngetanka hak rakyat negeri Sarawak. Ia madah ke perkara nya ba pengerami makai lemai konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia di Lawas empai lama tu tadi. Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia dekat nanduk pejalai sidak ngagai Sitak Betung ke nyadi tuai rumah endur ngatur Hari Kebangsaan Renggat Negeri Sarawak tahun tu. Ba pengerami nya, ia mega bisi nyuak ke sertifikat basa ngagai 6 genturung pendiau komuniti keluarga Malaysia. Berita diteruskan enggau lalau ngagai raban nembiak ngambi ke landik milih program pelajar ke dekat disambung serta kerja ti mayuh agi dipinta ba industri maya hari tu. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah ketegalnya program enampung pelajar dia tu udah diserinih baru ngambi ke nyadi industry driven. Ia madah peminta gawak maya hari tu udah berubah alai bala nembiak patut ngembuan pengelandik ke cukup dikena napi peminta industri. Ia berjaku munyinya nengah teks ke dibaca Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Francis Harden Hollis maya pengerami nutup kem Pengelandik Sri Aman 2022 ba Sekolah Sekondari SMK Sri Aman empai lama tu tadi. Ia mega madah ba revolusi industri 4.0 perkara bakal ekonomi digital, artificial intelligence, big data, robotik, blockchain enggau teknologi angkasa lebih lagi dikemerat ke ti randa ke mensia mayuh mesti ngembuan runding kreatif enggau kritis. Berita serak tu di Sibu. Polis Diraja Malaysia PDRM udah numbuh ke siti unit khas ianya Amanita kena bulan Mac 2013 ba tuju ngiga penerang berkaul enggau pengawa ngereja penyalah ke endak diriput. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah pengeransing PDRM ngurangka penyampau kes penyalah udah disungkak gagi nengah program Taman Angkat Kontijen PDRM Sarawak ti ngaul Raban Indu. Program Amanita akan mengadakan kolaborasi antara polis wanita dengan suri rumah supaya lebih fokus dan tersusun. Selain daripada berinteraksi dengan suri rumah untuk mendapatkan maklumat berkaitan dengan jenayah. Jadi tadi fungsi JKK nak tahu bagaimana dia punya program Amanita. Jadi kita ada pegawai wanita dan anggota dan juga akan berkolaborasi dengan suri rumah yang berada di Sultaman itu untuk kita mewujudkan satu kolaborasi yang lebih dekat untuk menyalurkan maklumat-maklumat berkaitan dengan apa perkara yang melibatkan taman. Kemudian taman kad wanita ini juga menjadikan kawasan kediaman sebagai tempat yang lebih selamat. Bersama ini diharapkan dapat membantu pihak polis dari segi penyampaian maklumat berkaitan dengan dan aktiviti-aktiviti yang tidak bermula. Dan tidak bermoral, terutama sekali jika mereka mendapati ada perkara-perkara yang mencurigakan berlaku di kawasan sekitar. Ia berjaku menyenyak maya pengerami berjadi ke Taman Angkat Amanita Kontijen Sarawak bagi tahun 2022 di Kompleks Kebajikan Juman Ani Tuanku Haji Bujang Empai Lama tu tadi. Kita ngalih ngagai berita di Tatau. Sekolah Primary SK Kelawit mujur ngatur program Merdeka Treasure Hunt berserimbai Hari Kebangsaan 2022 ti berambai ke Jakuk Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Penggari Tuai Polis Peliri Tatau ASP Kisamwa maya berjaku buat program ke diatur Gerumpung Apai Indai Enggau Pengajar PIBG Enggau Kelab Pengintu Pengelantang Staf SK Kelawitnya Empai Lama tu tadi madah programnya berengkah ba SK Kelawit sebedau diatur di Balingian lalu ke penudi ba Kingwood Hotel Muka. Ia madah konsep teguh bersama berserimbai pengerami seratu mandang ke bala pengajar PIBG serta rakyat bersawap enggau perintah nempa pengelantang serta berserakup bak rakyat pupu bangsa. Saya gembira melihat suasana penganjuran program ini kerana ia akan menaikkan semangat patriotisme dalam diri kita, di samping kita dapat melihat bahagian lain di negeri Sarawak ini, terutamanya kepada peserta yang belum pernah lagi menjejakkan kaki ke Bandar Muka. Guru-guru, ambillah pengalaman dan kenangan perjalanan ke sana untuk dijadikan salah satu pengalaman hidup kerana program seperti ini jarang-jarang kita dengar. So, jarang-jarang. Ini merupakan kali pertama dan setelah adakan program ini. Ini tak jadikan ada tawaran lah. Okey. Saya sekali lagi dengan berbesar hati mengucapkan tinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada pihak penganjur program Merdeka Treasure Hunt PIBG SK Kelawit ke Mukah pada pagi ini. Bab programnya penyerta dekat berengkah hari tatau ke Mukah oleh sidak diberi pengawal ke mesti diputar ke yang kau menyawat beberapa titik tanya sebedau program tembuk. Hari Malaysia 2022 ke dekat disambut 16 September tu sekali lagi mai rakyat belak ngenang penubuh menua Malaysia. Tang ukai seminat ngenang ulah angkun serta taluk ke menua patut dikembuan genap ikut rakyat menua tu ke ukai seminat dipandang ke ari pengawak ngitang tambai tau ke jalur gemilang ajak. Gaunya pemberita unit komunikasi Am Sarawak Ukas ke sekali tu bisi berandau enggau balan nembiak ke nampung pelajar Bapalan Pelajar Tinggi Perintah IPTA bertanya ke penemu sidak berkaul enggau Hari Malaysia. Sekiranya Hari Malaysia tidak dipupuk, kesedaran tentang Hari Malaysia tidak dipupuk, ia akan menyukarkan perpaduan antara kaum lah. Seperti mana kita tahu, Malaysia terdiri daripada berbilang kaum dan bangsa. Jadi sekiranya persefahaman sukar untuk dicapai, maka pembangunan negara kiranya sukar untuk berlaku lah. Kita boleh lihat di media-media sosial ataupun di berita-berita sekarang berlaku penghinaan terhadap agama, terhadap bangsa dan sebagainya. Jadi pentingnya kita memupuk perpaduan antara kaum melalui kesedaran tentang Hari Malaysia ini. Ianya penting untuk membentuk sebuah negara yang maju dan berdaulat, and then para pelajar maupun pelajar IPTS ataupun IPTA merupakan tangga utama kejayaan dan pembangunan negara. Selain itu, dapat memupuk nilai keharmonian, perpaduan dan kedamaian antara kaum. Nakak tu dulu isi ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita kesi lagi tahu di pedak dengan semua laman media UKAS yang kau berpertulukas.sarawak.gov.my engkau ke channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang keamat.